rahmatullahi wa barakatuhu. Ramzan Karim. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, upload. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Sanmarha Mujri Shurar báiyain, onorar beintaha cúkuriya, rait din mehnot gorór koumor mafahator mazé. Allah tabaraka wa taala onora bála mocuwara dóilla Allah kobul gorí louk. Zodi bála mocuwara no dóilla Allah onorar mocuwara kobul no gorók, e durori hotá. Ó, yián to hoda ziyán killi uththíya. Toi, e Rohingya genocide hengoi hengoi ziba awaz nelara. Inor ze haram ókkol riya. Zin koum bisil wa. Koum bisi bisi háil, aijja 40, 50 bosór foijjonto e haram hodún nai, dalal hodún, Bormar dalal, ín ókkol ókkol nili diriya. Íne awaz dede, yiánor mazé ki Allar rahmot óibo? Naki fura koumor uore Rohingyar nam dóredde hítara, Rohingyar namor uore de asé ki Allar gozob óibo, sai hosai? Yián ekkena gorí insaf goró se onora, Rohingya koumore hoi diriya. Ín gozobi maincór fuain, nafak maincór fuain, dalal maincór fuain. Ín kiyólla Rohingyar nam dóre? Ín de Rohingyare zulum goijjé de nai tará. Rohingyare zulum goijjé de. Sur dahait zettót bodmac hári no fare, fara mazé zodi dahaiti goittó aiyé óile, sur dahait hári no fare, ki goribo? Hídiye sulle, sulle buli hoi awaz de. Ar hende dahait dóijje de asé, hende sur dóijje de asé. Tui kiyólla awaz dor, tui sur. Tui kiyólla awaz dor? Yá yó bazi ókkol, báiyain ókkol, onora fura duniyaire zano de hondilla, e zin niki e Rohingya genocide heng hor, ín haramir fuain. Ín ruzale hoi diya, ín haramir fuain, toi ín haram kurur fuain. Zin bidecor mazé zaiyóre Rohingyare aijja de asé ki nam gola haitte, Rohingya dalal, Rohingyare zulum goijje, Rohingyare zulum goraiyé, e hé maincór fuain ín, hé maincór zonom ín na. Itarattu hos suor fura giyói. Goru moicór giyói to, hos suor fura giyói, Arkan bucánit asé diya, ene tuli fele, ekbar goru moicór diya. Hotá buijjó né? Te itara ín awaz donor duara ki Rohingyar uore Allar rahmot aibo, ki Allar gozob aibo, sai hosai? Insaf goró. Ó Rohingya musolman báiyain. Yián ekkena insaf gorí aró funai do sai koumore. Ar zedún niki kolom loi mukabela goródde báiyain ókkol asó, onora ín zanai do. Ín Rohingya no, Rohingyar nam dóredde, Rohingyar besa hótom ói giyói ar Rohingyare, Rohingyar nam dóriyóre ín de asé hortal goródde buli hoiyóre onora zanai do. No lage tuáñrar hortal ar. Kessú no laibo. Tuáñrar hortal ar no lage. Etodin mane Rohingya azi genocide. Yar age hoçé giye? Genocide no hoiyóre elan goijjé de yá hoçé giyíla? E nafakor zonom ókkol. E endilla yá, duniyai nosol endilla yá. Ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana hóraf óibo de. Uitará ricwot hái, dalali hái, Bormar dalali hái, zonom diyéne, fuain hondiya nille so, lenda. Morotfuwa guijja, doiyus hodi no didiya. Zettót iman zagói maincóttun, maincóttun zettót iman zaibói, háiya farz zaibói. Etolla bazi ókkol, ín Rohingya no buli hoi onora duniyare zano. Ruáingga koum haçi furi mori bana 10 lak táile óiye, hín alok táibo. 10 lak táile óiye bana. Hána koum banana forer. Allar gozob aibó de koum banaile, zare tare koum banaile Allar gozob aibó. Ín koum gumra óite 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 giyá dóli giyói. Oinno koum boni zogói, Kiristan bonok goi, kafer bonok goi, mucrik bonok goi, Yuhudi bonok goi, Borma bonok goi, Mog bonok goi, zin boni bonok goi. Hínor hotá no hoiyó. Zin boni giyé hínor hotá no hoiyó. Ruáinggar nam di Ruáinggare bese di hínore tuáñra seder beder goille hínore hótom gori félo. Raha no fore hínore. Hínore raha no fore. E hínor duara Allar azab aiccé de Arkanor zobinor maze. Tabbe darar zere fahére hótom gori félo. Aijja tabbe darar duara añárattú dec sára, koum sára bana foijjé. Din nafakor fuain ól. Ar goittí, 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 zulum goittí, goittí, ar hoto goriba? Maincé ar bordac no goribo to. Rifujir maze hono partir nam dóri óile hono keda goródde óile manúic ibare hótom gori félo dine duiya. E pablik báiyain, tuáñrare hoóidde. Dec loibolla te ira aijja 10 din decor bútore. Rifujir maze hono hátiyar nai. Rifujir maze hono ki hátiyar loi solodde óile hótom gori félo dine duiya, baijjé mari félo. Far uggwá reza reza ói giyé goi, boiyar báiyor tutte báiyar, boiyar aiyóro. Héng hoilé híyan biccác goriba, insánor fitorot bodolli hoilé híyan biccác no goriba. Tóile aziya fura duniyair maze onora kiyal gori so, fura duniyair insán beggún hono hóraf no. Hodún dinwala manúic asé, hodún boddini manúic asé. Hono din hodún no manedde hínde manúic hodún asé. Hín añárar koumor bútore beci nille. Toi hítara aziya añárare etiddin foijjonto Bormar sáñt di diyóre Ruáingga koumore zulum goráiye. Tóile gorái baade yó aziya rifuzi ai 5 bosór foijjonto tarár koumore zulum goráibolla hoó de híyanor maze sáñt diyat accíl. Koumore terrorist banaibólla, koumore hóraf banaibólla sáñt diyar maze accíl. Toi aziya ekkeda ziyán niki lenda maiyafuain hodún loi, hodún de asé ki nam hoó, ende maincé hodún julus goijjé de, hortal goijjé de, hon zagat hoi no fari háli. Híin óilde nastikor zer fuain, nastikor fuain ókkol, harami, harami zonom ókkol híin. Híine de asé Ruáingga genocide buli hoi, zibá niki abas diye, yiánor duara buzá zadde Ruáingga nastik dalal ókkol ziín asé, Amerikaye genocide buli hoi ziyán elan goijjé, yián genocide no buli hoiyóre hítara de asé opposite ham gorédde yián buzá zar. Ziín Ruáingga dalal ókkol, tabbe ókkol, ziíne Bormar fúañti genocide goráiye Bormar Ruáingga koumore, ítara de asé genocide no buli hoiyóre opposite gorédde héen buzá zar. Tóile hé hotalla báiyain, onora úñciyar ói zogói. Ítara e nastik ókkole añárare ar motto zulum goríbolla, ar motto de asé Gulamir mazé rakíbolla kucíc gorédde híyan dahá zar. Tóile Bormar hókumote hoódde hondilla, aññí dhimokiresi anír, folana gorír, dosana gorír, on gorír, en gorír hoóra. Tará dhimokiresi aníle enóggoi zeén goríbo goróggoi Bormar mazé. Borma loiyóre añárar Arkan loiyóre forók. Zodi tará kuitta itta híyan gorédde óile, tóile Arkanor zominor mazé Bormar hókumote aiyóre hókumot goittí Ruáingar de asé ki, Ruáingar hókumot sala foribó. Ruáingar tin thémeto ókkol de asé foida óiye, 15-16 házar, iínoré hókumotot luwa foribó. Arkanor zominor mazé Ruáingar hókumot sala foribó. Bormar de asé nammán tái faribó de. Tará gorédde híyanor mazé hoiddúa. Mogor añáráre, añára de asé híyan nosai. Añára Bormar hókumotor tahátor mazé tákon nan añára nosai. Kiyólla añáráre 50 bosór foijjonto zenosaid goijjé, kolom loiyóre. Dec bidece leera di félaiye beggún. Amottú tará añáráre bálai goríbo hoódde híyan añára bilkúl demakor mazé nuaiyé híyan. Aijjó foijjonto Aikkafor mazé añçibe kemp mane idin no báñge. Tará añáráre bálai goríbo de híyan kene buziyum. Híkka iyó de asé onorá demak do. Bazi ókkol, báiyain ókkol, onorá boi táile, onorá de asé itará zin nasi ókkol asé, itará gúraiyóre bóut dhíla gorít fare. Ín onoráttu mehénnot gorá foribó. Zodi nogoródde óile, itará añáráre dukkót dibolla bicí saibó, híinoré ekkuar mazé kensel gorí félo. Ruáingar nastik ziín niki asé, híin Ruáinga noó, héen hoi duniyaré dhíkar di félo, hítarar hotá añára noó mani, hítarar hotá añára noó fúni. Hítara añáráre aziya decóttu mani nelai félaiyé, dec bidece aiyóre añáráre besa kina gorér. Ín añára nosai, ín añárar koum noó, héen hoiyóre onorá duniyaré zano. Zodi nozanódde óile tará Ruáinga boniyóre aziya niki, aziya ziín niki hórtal goijjé, héndilla goríyoré tuáñra Ruáingar nam loiyóre Ruáingar amottu dúha dibolla saibó. Hétolla ín añárar koum noó, ín Boma Muslim, Mema Muslim, héen hoiyóre fura duniyaré onorá dhíkar do. Ín añárar koum noó buli hoiyóre taráre baikot gorí félo. Ó bazi ókkol, honódin ói no fare. Hítara Ruáingar ham honódin no goríbo. Hítarare zodi Ruáingar zimmadari, Ruáingar de asé dhaidhor bana foredde óile, baár decóttu oinno Kiristan aniyóre hítarare banaiyó toó betor óibo. Kiyólla itará honódin bálai no goríbo. Kiyólla itarattún maa boin sinno nái. Honó dórmo no mane, no Kiristan. Nastik ókkolor dalal ókkol ziín asó, ekana gucthí asó, hítarare safai dibolla onorá guruf bátor mazé, cenel ókkolor mazé, folonaye endilla bála hotá hoiyé, dosanaye endilla bála hotá hoiyé, héen hoi héen hoi ziín abas dór. Mor bazi ókkol, abas ín bon gorí félo. Ín nastikor fuain, nastikor zer fuain, nastikor fuain, íne honódin bála no goríbo. Cóitane bout kisimor dolil no de né? Cóitanor dolilottu honíkka basi no fari baade ki manúic íba gumra ói táke de no né? Hétolla nastikor fuaindóre, nastik ókkolore onorá safai no diba buli aró onoráre aga gorá za. Hítarare dúaibolla kucíc no goríba, saf goríbolla kucíc no goríba. Yián Allar waste onoráre mana gorá za. Kiyólla aijja añára duk faiyí de ki loi? E nafak ókkol bútore bútore góliyoré nizor gucthír mazé, nizor farar mazé, e nasi ókkol góli góli nizor fara hóraf goijjé, nizor koumoré hóraf goijjé. Manúic ínoré amottú zodi tuáñra eçé Ruáingar jomator mazé golot dóile, onoré bálai honódin gorí nofaribá, koumoré honódin sóiyi gorí nofaribá, yián hoitó mone hoó. Allar waste mor báiyain, zindigi kolom loi mehénnot goró, zindigi zubane mehénnot goró, zindigi foisá loi mehénnot goró, onorá beggúnoré yián dorhás gorá zar, onorá iín bondó goríbolla, sofai goródde híin, sofai dodde híin bondó goríbolla, onorá yián aga gorá zar. Bout kisimor hotá tir fúna zar. Onorá Allar waste koumoré zulum nogoijjó, híinor duara koumoré zulum goijjé fán óibo. Kiyólla híine honódin bálai nogoríbo koumor. Híinoré tabber sarangor mazé, dalalor sarangor mazé rakó. Híin koum honódin koum buli hoiyóre honódin abas uthá nodiyó. Ar zodi héndilla maincé koumor opozit goródde óile, hítararé koum buli hoiyóre tarár loi discussion nogoijjó. Iín añárar koum no buli hoi, afsar zuab ókkol di félaiba, duniyaire koumoré zuab di félaiba.